Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October pa 9 nyi 8 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8, Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai peuˬ tuˬ le? A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai peuˬ laˇ-oˆ tehꞈ awˬ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi laˇ. Teˇ nyi ve htaꞈ 1000 laˆ g'uiˇ gaˬ ve iˉ mvuhˇ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi g'uiˇ gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, yawˇ ve g'uiˇ gehˬ ve hk'e le, yawˇ aꞈ hkawˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh shaˍ g'aꞈ kuiˬ awˬ k'ai hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, Paw htoˇ, ngaˬ awˬ teˇ nyi ve 1000 laˆ g'uiˇ gaˬ ve awˬ nawˬ hk'e le shaˍ g'aꞈ kuiˬ awˬ k'ai leh htaꞈ ma te-o, htaꞈ ma te awˬ yanˇ ca te sho k'oˆ ve, shaˍ g'aꞈ kuiˬ maˇ k'ai ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ hk'aw leh, taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve, Ngaˬ geh taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ nawˬ k'ai hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, Paw htoˇ, ngaˬ teˇ nyi 1000 laˆ g'uiˇ gaˬ ve awˬ nawˬ hk'e taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ mawˇ ca taˆ toˇ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh k'o, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai neˬ k'o, ngaˬ teˇ nyi 1000 laˆ g'uiˇ ve chaw maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ ve ceˇ chi. Hk'e te teˇ nyi hk'e gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve maꞈ poˍ lonˉ chi gehˬ jaˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh loˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ tuˬ k'oˆ ve g'a kaˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ geh k'ai ve yoˬ. Chi pa taw na nyi piˇ ve ceˇ iˉ mvuhˇ htaꞈ, Nawˬ maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai jaw laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ maˇ k'ai jaw. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi hk'a zuhˆ nawˬ k'ai toˇ jaw laˇ k'oˆ ve, Teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ k'ai jaw k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ aꞈ ciˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o, caˇ paˍ htaꞈ hteˆ baˬ taˉ leh caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ nawˬ g'uiˇ hpaw-e gaˬ-aw laˇ k'oˆ ve, Oˇ hk'e ve kaꞈ ngaˬ maˇ te jaw k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, nawˬ aꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ yehˇ maˇ g'a neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ chi k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ chaw mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ g'euˆ cawˬ htaˇ k'o, teˇ nyi ve 1000 laˆ g'uiˇ gaˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ k'o, teˇ nyi ve 800 laˆ ngaˬ g'uiˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ceˇ. Awˬ yoˬ laˇ hk'e k'o, heˆ maˇ heˆ naˍ teˇ peuˬ caˇ nya k'oˆ leh, maꞈ poˍ chi kaꞈ iˉ mvuhˇ hk'oˆ taˆ ciˇ leh zuhˆ jawꞈ leh g'aꞈ k'ai ve, teˇ laˆ hk'e ceh kaꞈ iˉ mvuhˇ chi hawˬ hehˍ hawˬ hehˍ te g'aw huiˍ jaˇ leh maˇ k'ai puiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ piˇ, Iˉ mvuhˇ-oˬ, nawˬ awˬ yaˇ poˬ, nawˬ mawˇ jaˇ-oˬ, nawˬ yehˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. A poˍ yoˬ le, a poˍ. Chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve a poˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ, daꞈ jaˇ ve a hkaw-anˬ, daꞈ jaˇ ve taˍ laˍ taˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ taˍ ve htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ ve htaꞈ maˇ yehˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ teh, a yiˇ maˇ taˍ, maˇ haꞈ shaˉ. Chi pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ yaˇ teh kawehˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ geh yawˇ maˇ k'ai, taˇ kaˍ paˍ geh yawˇ maˇ k'ai, maꞈ yaˇ geh yawˇ maˇ k'ai. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hk'aw, teˇ nyi ve 1000 laˆ g'uiˇ gaˬ ve ceh tiˉ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ la htaˇ mawˇ la htaˇ, te ve teˇ yanˇ teˇ laˆ ceh kaꞈ g'uiˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ yawˇ maˇ te a ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw leh puiˉ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ leh puiˉ ve, awˬ yanˇ ponˬ e puiˉ ve, luˬ e puiˉ ve, sho-e puiˉ ve, mehˉ e puiˉ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ deˇ yoˬ. Maˇ dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 25, 26, 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve Iˉsawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsawˇ lehˬ Yaˍkoˆ k'oˆ ve yaˇ cehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hu leh teˇ geh uiˍ la ve yoˬ. A shu awˉ lawˉ tawˆ la tuˬ le, a shu shiˍ tuˬ le. Yaˇ cehˬ k'a chi a shu teˇ g'aˇ awˬ viˉ hpehꞈ leh a shu awˬ nyi hpehꞈ tuˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chaw peuˇ teˇ laꞈ naw teˇ tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Awˬ e geh awˉ lawˉ peuˇ tawˆ la ve chi awˬ viˉ hpehꞈ ve, teˇ geh chehˇ kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ tawˆ e pa taw yawˇ awˬ viˉ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw, Iˉsawˇ yawˇ leuˆ yuˬ a ve kaꞈ maˇ heˆ, Yaˍkoˆ yawˇ leuˆ yuˬ a kaꞈ maˇ heˆ. Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ viˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ gaˇ tuˬ yoˬ naˉ. K'o awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve chi Iˉsawˇ chi yawˇ awˬ viˉ paˍ g'a hpehꞈ ve, yaˇ ceˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htuˉ, maˇ hkawˇ k'o aˬ htuˉ aˬ hk'oˆ yoˬ naˉ, พิเศษ, Nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ tcuh piˇ ve, teˇ to teˇ leh kaꞈ awˬ mvuh nyiˉ cawˬ ve pa taw, Iˉsawˇ tehꞈ nyiˉ ve tehꞈ meh piˇ ve, awˬ viˉ paˍ k'oˆ k'o awˬ pa geh lo ve awˬ shinˉ aꞈ, shehˆ pun pun a k'o nyiˇ pun g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Iˉsawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ viˉ paˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ te, yawˇ shaˍ bawˆ k'awꞈ la htaˇ awˬ meuꞈ jaˇ leh, Yaˍkoˆ lehˬ nawˆ chiˍ caˉ chehˇ ve awˬ chiˇ uiˍ teˇ hkehˇ pa dawˬ ve, Nawˬ ve awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ ngaˬ maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ maˇ te k'o, ngaˬ awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ htawnˍ maˇ te g'a te. Chi beuꞈ meuꞈ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ nyi paˍ geh nawˆ nyiˇ uiˍ caˇ ve teˇ hkehˇ pa dawˬ a ve, oˇ hk'e te dawˬ a ve pa taw yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ pa awˬ shiˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Reˍbeˍkaˍ leh Yaˍkoˆ heˍ, awˬ pa htaꞈ heˍ leh awˬ shiˉ lawˬ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ chi hawˍ kaˆ meuˬ leh, Ngaˬ paˇ-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shiˉ a cawˬ leh a, awˬ shiˉ teˇ mehˍ kaꞈ a cawˬ leh k'oˆ leh hawˍ kaˆ meuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa geh lawˬ leh ca taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma ve ciˬ g'uiˬ miˬguiˬ ve ciˬ hkuiˇ maˇ cawˬ. Nawˬ lehˬ aˉ htaw laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ leh nawˬ g'a hkeuꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ nawˬ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'o nawˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o nawˬ awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Iˉsawˇ yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ a ve kaꞈ, awˬ viˉ paˍ ve k'oˆ ve laꞈ shawˍ htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ te leh, pehˆ leˬ lehˬ te leh, awˬ nyi paˍ geh nawˆ shiˍ teˇ hkeh pa caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon piˇ htaˇ gaˬ leh awˬ bon ve chi Yaˍkoˆ tiˉ g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ viˉ paˍ g'a hpehꞈ ve, awˬ nyi paˍ g'a hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ g'a hpehꞈ ve, hk'a sheh g'a hpehꞈ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hpehꞈ ve htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ te ve taˇ te, yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve, awˬ viˉ g'a hpehꞈ ve, shaˍ laꞈ g'a hpehꞈ ve, a shu yawˇ g'a hpehꞈ taˍ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ te leh oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ maˇ yehˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Dawˇ miˬ leh g'aꞈ maˇ miˬ ve teˇ nyi cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka nehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ ngaˬ hui maˇ awˬ ve shiˍ taˍ ve pa taw awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ hk'e-o. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh naˍ manˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ vuiˬ leh, kawˆ faiˇ hk'a leh gu shiˉ leh aˬ miˍ tuˉ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ ciˉ hpaw laˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ awˬ shiˍ k'awꞈ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ chaw hkehˉ caˇ ve chaw laˬ k'o, aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ leh hkehˉ caˇ paˍ geh teˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve kanˉ chi awˬ hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ maˇ la sheˍ htaˇ, awˬ miˇ ma hui shehˍ hpaˇ maˇ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ naˍ manˇ hk'a leh keu leh gu law taˍ tuˬ ve, kawˆ faiˇ naˍ manˇ keu leh gu law ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, aˬ miˍ tuˉ leh loꞈ e teˇ leˬ gu tawˆ e teh cawˇ ve kaꞈ, yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ chaw maˇ gu a ve pa taw, laˬ awˬ k'oˆ htaˇ gaˬ leh gawꞈ miˇ gawꞈ haw te leh g'aˇ ma peuˬ awˬ hpui ca ve hk'e le te leh g'aꞈ ca leh maˇ g'a leh ca g'uiˇ vuiˬ le, hk'a biˇ k'awꞈ g'a e laˇ-oˬ. Naˍ manˇ hk'a biˇ g'a lawˇ hk'a leh gu hehˇ ve k'awꞈ laˬ htaˇ, yehˬ miˉ hoˆ-oˬ, yehˬ miˉ ciˉ hpaw laˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui bon ngaˬ maˇ shiˍ k'o, awˬ yanˇ leh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ hk'awꞈ nawˉ ehˍ te ve k'o, htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Maˇ hkawˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le, yaˇ ehˉ ce htaˇ ehˍ go tcuhˉ ve k'oˆ ve naˉ ne le. Yaˇ ehˉ ce htaˇ ehˍ go tcuhˉ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, chaw hk'awˇ hpaw e htaˇ ehˍ, တခိုးပစ်မှ ထိုးခွေးထ k'oˆ ve le. Chaw hk'awˇ hpaw e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le chaw hk'awˇ ngaˬ vaˇ ngaˬ tiˉ a hk'aˬ le ngaˬ dawˆ pehˍ a k'o ngaˬ vaˇ k'oˆ ve, chaw hk'awˇ chehˇ htaˇ k'o yawˇ kawˆ veˆ ve, chaw hk'awˇ hpaw e htaˇ yawˇ hehˇ ve caˍ ve hk'e ca k'awꞈ te awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ yanˇ leh puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, maˇ te tcuh laˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te maˇ shawˍ laˇ-oˬ. Naˍ manˇ hk'a biˇ vuiˬ keu leh hk'a leh gu hehˇ ve kaꞈ maˇ shawˍ piˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu shawˍ a ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ te ve pa taw, liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ na ve awˬ yanˇ 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ fuiˍ teh laˇ ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ maˇ na na te leh chi ve awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ca k'awꞈ na leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ bvuhꞈ keu leh hehꞈ shaˍ laꞈ-oˬ, shaˍ laꞈ mawˇ ngaˬ liꞈ bvuhꞈ peuˬ k'oˆ ve ca piˇ k'o kaꞈ maˇ shawˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, shu shawˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, shu shawˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o lehˬ, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi mehˍ, hk'awꞈ nawˉ leh ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh shawˍ laˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ htaˇ, hk'a dehꞈ te shu maˇ shawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ca te ve awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw htaꞈ iˉ kaˆ tiˆ tiˆ leh yawˇ miˬ yawˇ geh laˬ leh ha tehꞈ ciˉ dawꞈ a laˇ k'oˆ ve, ngaˬ geh haw jaˇ chiˆ jaˇ k'oˆ ve, moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, awˬ pfuhˇ ma maˇ suh, aˬ miˍ maˇ suh ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ chiˆ jaˇ ve pa taw, aˬ miˍ chiˆ jaˇ k'oˆ leh toꞈ peu eˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ceˇ. Dawˇ a nyi le, hk'aˬ ma chiˆ tuˬ le. Awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve pa taw, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ maˇ suh, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a. K'o, teꞈ ve maˇ heˆ, suh ve maˇ heˆ tuˬ hkanˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo, shaˍ hteˇ lonˉ chi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ geh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu lo chehˇ ve Laˍzaˍruˆ geh lawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ te laˇ maˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ chehˇ ve, chaw kaˬ lo maˇ gaˬ la tuˬ ve, k'ai leh a ciˉ ca hto piˇ aꞈ k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ lawˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, mawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le teˇ te chehˇ ve pa taw, yawˇ geh gaˬ la tuˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh a ciˉ ca k'oˆ piˇ aꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ k'o, yawˇ hui nawˬ geh maˇ gaˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, suh peuˬ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la leh k'oˆ piˇ k'o na tuˬ hehˉ k'oˆ ve, suh peuˬ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hkawˇ a maˇ na ve k'o lehˬ, maˇ na taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve, shaˍ hteˇ lonˉ chi yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ la mehˍ k'oˆ ve, shiˍ ve kaꞈ yawˇ maˇ te taˉ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ lawˬ leh-oˬ, yawˇ lawˬ ve hk'e le kaꞈ te piˇ maˇ g'a-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a-oˬ ve, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ te leh gawˬ la tuˬ kaꞈ te piˇ maˇ g'a-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw ca hto piˇ tuˬ kaꞈ te piˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw ve awˬ yanˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, na piˇ-oˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh nyi ma uiˍ chehˇ k'o, shaˍ hteˇ lonˉ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nyi mehˍ. Dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ laˇ mehˍ. Dawˇ nawˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ maˇ te k'o, nuˇ kaˬ lo lehˬ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, yawˇ tcuh ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, nuˇ gaˬ k'o nawˬ shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a kuˬ hk'aˇ meuˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ g'a te ve yoˬ. Suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Suh ve chaw awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ maˇ g'a-oˬ. Suh ve chaw te piˇ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ g'a k'ai maˇ g'a-oˬ. Suh ve chaw htaꞈ tuˍ hpfuh lonˉ te piˇ kaꞈ yawˇ g'a k'ai tuˬ mehˆ. Suh ve chaw vaꞈ dawˆ feu ve ceˇ, nuˇ dawˆ feu ve ceˇ, ca k'oˆ guiˇ ve ceˇ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw ca gaˇ leh te ve, suh ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a-oˬ. Teˇ hkawˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ k'ai ve chaw teˇ ma yawˇ te taˉ ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ oˇ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aw te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh yuˬ k'ai g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai g'a. Nuˇ gaˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh chi hk'e te oˇ hk'e te k'o te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ ngaˬ hui dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn chi ve shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htawnˍ ma henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ le k'o, henˇ yuˬ kuiˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˆ ve hk'aw laꞈ haˉ haˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˇ ve hkawꞈ hkanˍ teˇ hiˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve htaˇ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ k'oˆ ve, laꞈ haˉ naˇ, a shu te a le ngaˬ te a, a shu taˇ a le ngaˬ taˇ a, a shu k'ai a le ngaˬ k'ai a. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ sheˍ, shu te piˇ, a shu teˇ g'aˇ te piˇ, a shu teˇ g'aˇ te laˇ naˍ k'oˆ law nyi a paˍ cawˬ ve, shu te piˇ dawˇ leh ngaˬ g'a te laˇ naˍ dawˇ leh oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh vaꞈ ve chaweh cawˬ ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ laˇ mehˍ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu te le, ngaˬ chi hk'e loˍ ve chi hk'e, G'uiˬsha po chi hk'e te cawˇ ve a shu te a leh k'oˆ lo, Iˉsaˍyaˆ hk'e le, ngaˬ te a, ngaˬ k'ai tcuh laˇ, ngaˬ taˇ a, chi ve awˬ pon ngaˬ hk'e te taˇ laˇ, chi ve awˬ pon ngaˬ chi hk'e te laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ jiˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw pa sheˍ oˇ pa sheˍ maˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ maˇ nyi nyi te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ te tuˬ yoˬ, ngaˬ tcuh laˇ k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ teꞈ la tuˬ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ puiˉ ve pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui puiˉ ve sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ poˬ a laˇ k'o yehˇ maˇ g'a law. Naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ hk'awꞈ poˬ a laˇ k'o, yawˇ ve kanˇ paˆ mehˉ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ mawˇ a laˇ gaˬ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ kanˉ te g'a htaˇ lehˬ hpehꞈ a k'oˆ kaꞈ, nuˇ mawˇ k'o hkawˆ leuˇ ve, chaw mawˇ k'o tawˇ leuˇ ve hk'e le, uˉ paˍ miˬ paˍ teˇ ceuˬ te tcuh teˇ ceuˬ te k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ ve k'o, a laˬ taˍ meuˇ teˇ hpaˍ piˇ k'o, maˇ mawˇ sheˍ htaˇ te g'a htaˇ te ve mehˆ k'o, oˇ mawˇ la leh hkawꞈ chi suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ puiˉ htaˇ te k'o, teˇ ceuˬ tcuh k'o teˇ ceuˬ te ve, teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ leˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ poˬ e puiˉ ve, yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi gaˬ la puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te leh awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, awˬ hpfuhˇ maˇ teh k'o shonˇ k'ai ve yoˬ. Iˉsawˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh pa taw, yawˇ teˇ co-e ma shonˇ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve k'oˆ lehˬ, shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hinˉ g'a paˍ lehˬ ngaˬ teˇ hinˉ ceh ca piˇ laˇ ve k'oˆ leh maˇ la tuˬ maˇ te ve pa taw, shonˇ k'ai taˍ ve hk'e yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hkawˇ yehˬ k'a puiˉ ve laˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve laˇ, htawnˍ ma te puiˉ ve laˇ, ngaˬ hui te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shonˇ k'ai sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ciˍ cawˬ htaˇ liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ciˍ hk'ehꞈ laˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ piˍ-oˬ. Naˍ paw kaˇ htaˇ bon hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ laˇ k'o bon yehˬ lo k'ai kaꞈ nawˬ caꞈ k'aꞈ na k'aꞈ hk'e yoˬ, tawˇ maˇ yaw puiˉ a ve hk'e yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ mehˆ shiˍ daꞈ htaˇ nawˬ liꞈ hk'a dehꞈ nyi tuˬ, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ mehˆ kehˬ k'ai hk'e tawˍ hui htu htu tcuhˉ a kaꞈ nawˬ liꞈ nyi maˇ g'a g'aw maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ yehˇ leh shonˇ k'ai ve k'o leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˉ lawꞈ k'oˍ teˇ hkeh lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo aˉ hkeh hpeh tiꞈ taˍ k'oˆ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ htaꞈ yawˇ ponˬ leh yawˇ luˬ e tuˬ paˆ e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, haw loꞈ k'oˍ te ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ chaw, iˉ kaˆ pehˬ shaˉ lo aˉ hkeh hpeh tiꞈ a tuˬ pon maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'oˆ mvuhˇ haw g'uiˬ ba awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ taˆ toˇ leh shiˍ toˇ tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, aˉ hk'aw lo ceh taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ g'a hpu naˉ, teꞈ chiˉ maˇ g'a hkanˍ naˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ k'oˆ ve chi aˉ hk'aw ceh chehˇ leh awˬ yanˇ peu e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ca taw yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ leh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh a ve k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ le. A shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh na tuˬ kaꞈ te ve hk'e le, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ htaˇ te taˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi hk'e te taˉ ve k'o, ngaˬ hui teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi cawˬ ve le. Peˍ seˍ a shu yaꞈ kanˉ te k'o hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ k'o peˍ seˍ g'a ve jehˇ ve k'oˆ ve awˬ nyi cawˬ ve. Peˍ seˍ g'a ve jehˇ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ htaˇ te taˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. A shu yaꞈ kanˉ te paˍ k'o, peˍ seˍ k'oˆ ve jehˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te leh jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yawˇ kanˉ te htaˇ shu aꞈ haꞈ piˇ puiˉ ve, shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, peˍ seˍ g'a leh jehˇ htaˇ gaˬ k'o shu haꞈ piˇ ve, shu caꞈ shu taw ve. Kanˉ te tuˬ ve daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ oˇ kaꞈ shu aꞈ maˇ haꞈ piˇ, shu hk'oˆ nyiˇ caˇ maˇ caˇ ve, shu hk'oˆ te naˉ jaˇ ve chaw peuˬ k'o, kanˉ maˇ g'a te leh peˍ seˍ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o shu nyi bawˬ ve, shu awˬ paˇ maˇ neˇ ve. Chi ve dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ daꞈ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve lawˬ. Dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, awˬ yanˇ maˇ yuˬ jiˆ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'o mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi loꞈ la tuˬ yawˇ hui gu chehˇ htawˇ, ngaˬ hui shinˉ nyi awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ ve hawˉ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na g'a henˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw taˍ leh awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'a suh, teˇ nyi ma ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh co ha awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve, Sunday school henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve hk'a gaˬ teˇ nyi ma bon lawˬ ve htaꞈ g'a sheh g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ g'a G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ awˬ to awˬ pon loˍ cawˇ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve nyi ma co ha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve chaw htawˇ nyi ma sha ha lehˬ leh na e la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ gaˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ leh bon hkawˇ na bon lawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ neˇ ve chehˇ kuiˬ lo jiˆ laˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui leuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ naꞈ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw lo k'o, k'awꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ. Dawˇ sha gaˇ sha kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ g'a te laˇ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a te ve htawˇ chi htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a lo ngaˬ k'ai ve htawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ maˇ maˇ caˇ chehˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Bon hk'aw hk'oˆ leh teˇ kaꞈ le lo ngaˬ kaꞈ g'a te ve laˇ. Venˇbaˆ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve chaw geh ngaˬ g'a k'ai ve laˇ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a k'ai ve htawˇ ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a lo ngaˬ k'ai ve htawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ maˇ caˇ chehˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ ka g'a taˇ htawˇ, ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ. G'a k'ai g'a chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ oˇ kaˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a lo ngaˬ k'ai ve htawˇ Yeˍsuˆ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ maˇ caˇ chehˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ le lo mvuhˇ naw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yawˇ ve laꞈ